Salut et bienvenue à l'école de Sam. Aïe, Angela, adorez bien Sam Spring School. Kalim parlement a piqué une gâte française basse avec Satya Devastika Kian. Idem mes parlement a piqué une gâte nhabane Aurudde Mas. Aurudde Mas qui a l'appui française basse avec Kian Limoa du Lani. Et nan adapade ming ape ganemo Limoa du Lani. Months of the year. Aurudde masa. Janvier. Février. Mars. Avril. Mai. Juin. Juillet. Août. Septembre. Octobre. Novembre. Décembre. Hari, deng api anne aurudde maasa tika pranse bhashaven mula indala kiyawanna. Oyalata puluwan man kiyuwata passe repeat karala kiyanna. Hondai. Ehenam api patan gamu. Janvier. Février. Mars. Avril. Mai. Juin. Juillet. Août. Septembre. Octobre. Novembre. Décembre. On a une autre vata avec maman qui est là. On a des savants. Janvier. Février. Mars. Avril. Mai. Juin. Juillet. Août. Septembre. Octobre. Novembre. Décembre. Hondai, den api dannawa pransha bhashawen avurudde maasa tika piliwelin kiyanna. Me maasa gana katha karanakota apita matak wena vishesha deyak tiyenawa. Mokakda? E thamai ape birthday ekai birth month ekai. Pransha bhashawen birthday ekata kiyanne anniversaire. Hondata mataka thiyaganna api anniversary ekata nemei birthday ekata thamai pransha bhashawen anniversaire කියලා කියන්නේ. ප්‍රංශ භාෂාවෙන් ඔයාගේ birthday එක කවදද කියලා අපි අහන්නේ මෙන්න මෙහෙමයි. C'est quand votre anniversaire? අපි හිතමු මගේ birthday එක ජනවාරි 8 කියලා. එතකොට මම මේකට උත්තර දෙන්නේ මෙන්න මෙහෙමයි. Mon anniversaire est le 8 janvier. Mon anniversaire, qui est la kianne, my birthday is. Oya la ilakam pade me te ikena gattane, atat api pransha basha ven kianne, with. Eto kota adda pade me ng api ikena gatta, janavari maase de kianne, janvier. Oya la genut pransha basha ven kauru hari, c'est quand votre anniversaire,
කියලා ඇහුවොත් ඔයාලට පුළුවන් මුන් ඇනිවර්සරිලු කියලා ඔයාලා ඉපදුණු දවසයි ඉපදුණු මාසෙයි එක්ක ඔයාගේ බර්ත්ඩේ එක ෆ්‍රෙන්ච් වලින් කියන්න. ඉතින් ඒ වගේ කවුරු හරි කෙනෙක් අපිට බර්ත්ඩේ එක කිව්වොත් අපි කොහොමද යාට හැපි බර්ත්ඩේ කියලා ෆ්‍රෙන්ච් වලින් විෂ් කරන්නේ. ෆ්‍රංශ භාෂාවෙන් හැපි බර්ත්ඩේ කියලා කියන්නේ බුන් ඇනිවර්සර්. බුන් ඇනිවර්සර්. එහෙම නැත්නම් අපිට තවත් විදියක් තියෙනවා. අපිට කියන්න පුළුවන් ජොයියුස් ඇනිවර්සර්. ජොයියුස් ඇනිවර්සර්. ඉතින් කවුරු හරි කෙනෙක්ට ෆ්‍රෙන්ච් වලින් බුන් ඇනිවර්සර් නැත්නම් ජොයියුස් ඇනිවර්සර් කියලා විශ් කරොත් ඔයාට පුළුවන් මර්සි නැත්නම් මර්සි බොකු කියන්නේ ස්තුතියි නැත්නම් ගොඩක් ස්තුතියි කියලා එයාට කියන්න. හොඳයි. දැන් ඔයාලා දන්නා ප්‍රංශ භාෂාවෙන් අවුරුද්දේ මාස ටික කියන්න. ඒ විතරක් නෙවෙයි ෆ්‍රෙන්ච් වලින් ඔයාලගේ බර්ත්ඩේ එක කියන්න, ඒ වගේම බර්ත්ඩේ එකට විෂ් කරන්න ඔයාලා දැන් දන්නවා. ඉතින් මේ වගේ පියවරින් පියවර මුල සිට සරලව සිංහලින් ප්‍රංශ භාෂාව ඉගෙන ගන්න කැමති ඔයාට පුළුවන් මාත් එක්ක දිගටම එකතු වෙලා ඉන්න. එහෙනම් අපි අලුත් පාඩමකින් හමු වෙමු. අභියන්තෝ.